Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burmese and English Language School for Rohingya YouTube channel ot mazé ar zedún niki adoror añárar viewers ókkol asó, ar añárar friend ókkol asó, acá gorír onora fottí ekzon bála asó, hás gorí añíyo bála así, añí onorar bái Anuar. Ar class 7 or ar lesson 2 ar part 1 loire hás gorí házir óiyi onorar muntún, onora cúndor gorí soón dóite gele ar buzí faribán. Ar lesson 1 zetará niki no só, ítara lesson 1 ore ar sai felon. Ar aziya de asé añára lesson 2 mazé zaiyum de The King's Nightingale. Ei hísabe The King's Nightingale mani, The King's mani entún añára tó buzí raza, endilla ibare razare hoó diriya, mani muruttuwa razare hoó diriya. Nightingale mani iba uggwá de asé faik, diba niki onora dekí tó laiggá na faik iba. Deikkó né ze, e faik ibare hoó de nightingale, se hísabe buijjó. Once upon a time, ek time mazé, mani ek time mazé, hono ek time mazé, iriya motamuti. Añára folna time mazé asé, murot gelam, folna time mazé asé, endilla market ot gelam, folna time mazé asé, uggwá visit gelam, endilla ekká hotá no ya, iballa hoó de estemal gorí diriya, buijjó né? Ek time mazé bóli, mane, ek time mazé hísabe, there was a king, ere uggwá ki accíl bóle? Raza accíl. Ek time mazé ere uggwá raza accíl, hoçé hísabe, who lived, ze niki tákito bóle, near a forest, yáni zongolot mazé, ze niki bóle zongolot mazé tákito. Hísabe ek time ot uggwá raza accíl, zibáye niki hoçé tákito, zongolot mazé, zongolot dháke tákito. Hísabe buijjó né ze? Zongolot dháke tákito de raza ibá. Ek time ot uggwá raza accíl, raza ó hoçé tákito, zongolot dháke tákito. Añára hotá hoilé dur buijjó, Rohingya hotá te dilla hoó foribó. Noile añí oinno dilla hoi no zani hísabe. One night, eddin raitta, whilst, mane ze eddin raitta bóle, whilst he was sitting by the window, ite bóle eddin raitta ar boiyóre, kirkir gura ze boiyóre, masala kirkir dháke ze zaiyóre boiyóre bóle, reading a book, ite kengóre bóle, uggwá book ore, yáni forer, mane ze, ei hísabe uggwá book ore to forer de ottór mazé, mane uggwá book forer de, mane ze, he heard, ite ze fúinne a nightingale, uggwá asé kiyór abas fúinne hísabe. Ei hísabe ite uggwá iyóntun, giyar, uggwá asé faikor abas fúinne, iyóntun uggwá nightingale hoó de, ibare ki faik, añí no zani cúndor gorí, ibare ki faik hon hobo. Mane ze singing, gan gar bóle, in the forest, zongolot mazé bóle, uggwá, zibá niki ki asé, nightingale hoór, e faik ibare hoó de nightingale. E nightingale ibáye bóle zongolot mazé ki gar hísabe, gan gar. E nightingale ibáye gan gar. E nightingale ibáye gan gar de yíanore bóle in the forest, hoçé bóle zongolot mazé. Hoçé gan gar endilla óile zongolot mazé gan gar, honnúaye gan gar de hísabe. Ei hísabe, zibáye nightingale asé, ibáye gan gar diya. Mane bóle, tarfore hoó de a bird, the bird, e faikkuwa bóle, the bird mane ki, e faikkuwar voice, abas bóle, very, beci bóle, sorry, iyan to horisar de, the bird's voice, e faikkuwar abas bóle, very sweet, beci ki accíl, beci midha, iyan to asé, beci midha none, beci, mane, speech, mane beci cúndor uggwá speech dine hone, your speech is very sweet. Endilla hoi ar uggwá style no mani na, tuáñr speech asé beci sweet bála, endilla hoi tuáñr asé endilla hon ekkán asé, iyan manúic ókkole manúic iyan conversation goribar sómot endilla asé tuáñr abas asé endilla ekká lebas bála, ar hátár mazé endilla hoi dibar, iyan lebas cúndor de endilla horisar diriya. En baade it sings, ibá bóle gan gar beautifully, beci cúndor gori bóle, kengóri gori hísabe gan gar for the half an hours, yáni 2 gónta yátoba 1.5 gónta yátoba 1.5 gónta endilla hoi rasta no, gónta 1.5 gónta foijjonto ibá gan ga. What kind of bird this that? Mane ibá hon dóronor faik, ibá ki faik? Endilla hoi hoiyé de. Ibá hon dóronor faik, ibá ki faik? Endilla hoi de asé, hás gori hoiyé. Ei hísabe ehón hoiyé de, razaye hoiyé de, what kind of bird this that? Ibá hon dóronor faik endilla hoi razaye ki goijjé? Sual goijjé. Said, hoó de, the kings, razaye hoó de, mane ze razaye hoó de. It has a very sweet voice. Ibattún beci ki, beci uggwá cúndor ze ki yáni, teng, yáni, abas asé, yáni, fúle hoibanor sweet speech asé diriya, yáni, midha hotá hoile hoó endilla asé, mane, manúcor ze niki ar halak loi hodún hotá hoó de endilla. En baade, it sings, ibá bóle ga, very, very beautiful, beci cúndor gori, very beautifully, beci cúndor gori asé ibá gan ga. I must have this bird. Añáttun, yáni, hámaka, yáni, lagibo faik ibare. Motamuti añáttu faik hámaka, faik ibá hámaka lagibo. He said, hoó de hone bóle, ite hoóra. To his men. Itattú zun niki razattú hodún, razar la ók hodún no táke né, ze niki kóta asé, kóta la ók hodún no táke né. Ita la ók unore hoó diya. Te yián olla bóli de asé, ei hísabe, en baade, en baade, tará horisar de. Ei hísabe añára iyan to saiyum. Razaye, ei hísabe, en baade, de, sorry, en baade so, etalla bóli, that kings, e razaye bóle, manúic unore bóle, men went into the forest. Razar manúic un, razaye de manúic unore hoó de bóle, yáni zongolot mazé zar. Razar zun niki manúic asé, razar un hoó de zongolot mazé ar zar. Kiyólla hoité gele, en tuaibálla, hare tuaibálla, nightingale re tuaibálla, nightingale ibare tuaibálla. Hé hísabe, Tará kengóri zaiyóre look, sar, tará zaiyóre look sar for the nightingale. Haré sar de hísabe, nightingale ore tará tuwar diya no ze. They look, tará sar. For its everywhere, fottí zaga zagar mazé ibáre sar. In the tree, ar hoçé gasót mazé, under the tree, gasór nise sar, and baade, ene ze, in the bushes, yáni ki hoçé, ar ze endilla feza mazé zongol tol ziín niki asé, yían mazé zongol iín sar diya. Uba zongol uggúa, yó uggúa, zongol dudiliya. Iínottú zongol dudiliya buzá foribó. Kiyólla hoitó gile, iínottú forest uggúa zongol buzái de tálla iínottú añára bushes uggúa zongol buzá foribó. At last, ebbe last ottún they found, tará tuwailot faiyé, it, yúgguare, yíanore, yíanore mani ibáre yá. Ite ibáre fai, nightingale ore tuwailot faiyé, hono sadde. Ebbe last ottún tará nightingale ore tuwailot faiyé. It was in a tree, it was in a tree. Ibár asé uggúa gasót mazé near a streams, mani ekkán ki hoór bóle, ekkán hál hoilé hoó, yáni sóra hoilé hoón, ar endilla sóra, sóra hoilé hoibá dir bicí sóra hañsa mara ibáre ar lot faiyé. Ei sóitu kuno mazé manúic cúndor to dekíya tuno mazé hoó de, please, ó meherbani gorí, the little bird, ó sóñço faik, will you come with us, tuñí añárar fúañre zaiba né? They asked, tará fusár goijjé, the nightingale ottún tará ki goijjé, fusár goijjé, nightingale ottún ki goijjé, fusár goijjé, nightingale ottún fusár goijjé de, endilla hoiyér no ya. Our kings wants to you. Ei hísabe the man said, añárar raza de asé, añárar razattún tuáñre ador lager, tuáñre fosón lager, endilla hoilé hoón, tuáñlla bóli beca beci mone hoór, tuáñre beca zoruri lager, endilla hoilé hoón, buijjó ze? Man said, the man said, manúic cúne bóle hoiyé, étunor mazé nightingale hoó de, étunor mazé nightingale ki hoó só? Oh, I don't want to go with you, añí no zaiyum. Oh, I don't want, añí to zaitam no hoór, to go with you, añí to tuáñrar fúañre zaitam mone no hoór. Answer, zuab diyé de, bird, faikké zuab diyé. I'm very happy here, añí eçé beca beci kúci. And baade I want to stay here in this forest, añí to tákito mone hoór aró eçé. Añí eçé beca beci kúci, añí to aró eçé tákito mone hoór, añí eçé beci tákito mone hoór, endilla hoiyé de só hoiyé hísabe. Amáttu razar manúic cúne ki hoibó hísabe saiyé nize. Please come, nightingale. Ó meherbani gorí, ó nightingale, ó faik, meherbani gorí ai. Ibáre ki faik honikka óite hoibar óite gele comment mazé hoi diyon sai. Tarfore de please come, meherbani gorí aiyó. Said hoó de hone hoó de bóle the man, ei hísabe hone hoó de razar laok zun niki asé, ar razar zun niki tabbe tubbe ókkol táke uzir hoó de inoriya. Ino hoó de. Our kings, añárar raza de asé, will be very happy, añárar raza beca beci kúci óibo. He wants, tattú mone hoór, you very much, tuáñre beca beci zoruri lage, itattú lager, yáni itattú beca beci zoruri tuáñre lager, endilla hoiyé de no ziya. Tarfore hoó de he likes, ite fosón gore, your singing, tuáñr gan gaar de asé, ite ki gore, fosón gore, endilla hoiyé de asé, hoiyé. Hás gorí eçé bútore zodi honó kessú ar buzí no faron de óite gele ar clear gorí, añára de asé, amáttu de asé ki goríban, comment goríban, añí tuáñra de asé WhatsApp nombor de asé tún, zon personal bábe de asé añí buzái dibar lai kucíc goijjóm, añí zettóran zani ettóran añí foóñsai dim onoráre hás gorí, ar video re beca beci gorí share goron hás gorí, añí onoráttu ekkán answer. Ar añár channel or mazé zodi onorá honikka din no ói, añár channel or de asé onorá subscribe goron, añár channel or mazé beca beci mastor asé hás gorí. Onorá bout din dóri zetará niki asé tará hoi faro hás gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. See you next time. Bye bye.